Чӑваш халӑх артисчӗ Петр Садовников ылтӑн юбилейне паллӑ турӗ. Ҫавра ҫулне вӑл ентешӗсемпе пӗрле Етӗрнери культура керменӗнче уявларӗ. Леонид Петров корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Петр Садовникова ҫавра ҫулне тӑван тӑрӑхра уявлама ентешӗсем питӗ ыйтнӑ. Ӑна Етӗрнесем хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Ахальтен мар хулари культура ҫурчӗн сцени ҫине тухсанах куракансем чылайччен алӑ ҫупрӗҫ. Урӑхла пулма та пултараймасть. Шупашкарта тӗпленнине пӑхмасӑр Петр Петровичӑн Лапракассинчи тӑван килӗнче паянхи кун та ҫутӑ сӳнмен. Ялти пӗр уяв та унсӑр иртмест тесен те юрать. Вӑл вӗренме кайсассӑн та амӑшшӗн шутсӑр ҫунса. Амӑшне ирхине касуяма тухнӑ ҫӗре вӑл звонить тӑвать Москваран. Апи пурӑнать тет. Апия курса, апия курса кӗтӳ ятӑмӑр пӗрле теп те хурать. Петр Петрович пирӗн ял пурнӑҫӗнче яланах пӗрле. Ун витӗмӗ ял пурнӑҫӗнче сисӗнсех тӑрать. Ял халӑхӗ ӑна туйса сиссех тӑрать. Йывӑр пулсан та, ҫӑмӑл пулсан та вӑл яланах пирпе. Нумай мероприятисенче, кашни пысӑк мероприятисенче вӑл хутшӑнать. Пулас артист ача чухне лаша пӑхма ҫӳренӗ. Ӳссен те профессине ҫак чӗрчунпах ҫыхӑнтарасшӑн пулнӑ. Ҫавӑнпа Рязаньти лаша спорчӗн шкулне вӗренме кӗме ӗмӗтленнӗ. Ҫапах та вӑл сцена ӗҫне суйласа илнӗ. Шухӑшне мӗншӗн улӑштарнин вӑрттӑнлӑхне ҫак каҫ ентешӗсем те пӗлчӗҫ. Хӑш вӑхӑтра, хӑш ҫулта, мӗнле вӑхӑтра эсир шухӑша кайнӑ ҫак артист пулас ӗмӗтпе? Пиллӗкмӗш класра лаша ҫинчен ӳкнӗ хыҫҫӑн. Вӑт маттур, маттур каччӑ. Петр Садовникова ӑсталӑхӗ ашшӗ-амӑшӗнчен куҫнӑ. Ҫемьере юрра-ташша питӗ кӑмӑлланӑ. Шкулта вӗреннӗ чух та пултарулӑх ӗҫне хастар хутшӑннӑ вӑл. Унтанпа нумай вӑхӑт иртнӗ пулин те тӑван вӗрентекенӗсене манмасть. Артист ҫулне суйланӑшӑн та юбиляр хӑйӗн вӗрентекенне Ираида Никитинӑна тав тӑвать. Мана вӑл шкулта вӗрентнӗ тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш классенче сахал мар пьесӑсем мана вулаттарнӑ, тӗп сӑнарсене вулаттаратчӗ мана вӑл. Ҫавӑнпа та артист профессине туптама, юратма вӗрентнӗ мана шкултах Ирина Геннадьевна. Пур ҫӗрте те активлӑ пулнӑ. Драм-кружоксенче те, концертсенче те, пур ҫӗрте те ертсе пырас ӑсталӑх питӗ вӑйлӑ пулнӑ унӑн. Ҫав ӑсталӑх унӑн халӗ те пур. Вӑл хӑйсен театр труппинче те ҫавна малта тӑсне сисетӗп, курса тӑратӑп, сӑнаса тӑратпӑр. Сцена ҫинче вылякан ҫын шутлӑ, чаплӑ вылякан тата та шутлӑрах. Ку сӑмахсем Петр Петрович пирки тесен те йӑнӑш пулмӗ. Чӑваш академи драма театрӗнче сахал мар роль калӑпланӑ вӑл. Камит е драма, унӑн кашни сӑнарӗ хӑйне евӗр те асра юлмалла пулса тухать. Шанса панӑ рольсене хӑй витӗр шӑратса кӑларнине куракансем те, ӗҫтешӗсем те пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. «Парнеллӗ туй» ятлӑччӗ спектакль. Вӑл спектакле эпир 12 ҫул хушши вылярӑмӑр. Унта вӑл ниҫта кайса кӗреймесле пурне те килӗшекен Курочкина вылятчӗ. Курочкин. Ӑна пурте астӑваҫҫӗ. Кайран каллех лартнӑччӗ унпа эпир драмӑллӑ спектакльсем, «Салтак шӑпи», Тарасов ҫырса панӑччӗ. Вӑл Чечня вӑрҫинче нуша курнӑ салтака выляса пачӗ. Кайран лартнӑччӗ Анатолий Хмыт ҫырнӑ Афган вӑрҫи ҫинчен. Унта вӑл каллех ятсӑр, сумсӑр ҫухалнӑ старшинана выляса пачӗ. Унпа ӗҫленишӗн питӗ мухтанатпӑр. Вӑл хӑй питӗ пурнӑҫра вӑл питӗ простой ҫын. Питӗ шутить тума юратать вӑл, шӳтлеме, анекдотсем каласа пама юратать. Яланах ҫынна пулӑшма хатӗр, ӑнланма хатӗр, итлеме пӗлет. Ҫавӑнпа та вӑл пурнӑҫра та питӗ ҫӑмӑл унпа калаҫма, пӗр чӗлхе тупма питӗ ҫӑмӑл. Питӗ, питӗ репертуара лайӑх кӗрсе кайрӗ. Пысӑк сӑнарсем манӑнпа выляма лекрӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Николай Васильевич Корчаков режиссер хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн Островскийӗн пьесине илнӗччӗ. Вара ӑна Петр рольне парса мана Грушенька рольне. Вара ҫав спектакльти сӑнарсем пирӗн Петьӑпа питӗ илемлӗ пулса тухнӑччӗ. Петя вӑл чӑнах та питӗ пултаруллӑ артист. Сцена ҫинче темле спектакль вылясассӑн та, концертсенче пӗрле хутшӑнсассӑн та сцена ҫинче темӗн те пулать, ҫухалса каясси те пулать, сӑмахсем манса каясси те пулать. Вӑл нихӑҫан та пӑрахмасть сана, яланах туртса кӑларать. Яланах мӗнпе те пулин хӑйӗн пек ҫавӑрттарса яланах туртса кӑларать. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ шанчӑклӑ, шанчӑклӑ тус, шанчӑклӑ артист. Петр Садовников Мускаври Щепкин училищине вӗренме йыхравлани пирки калакан пӗлтерӗве ӑнсӑртран асӑрханӑ. Пӗр вырӑна ҫитмелли конкурсант пулнӑ ун чухне. Ҫав-ҫавах пуринчен ытла комиссие чӑваш каччи тыткӑнлама пултарнӑ. 1993 ҫулта вӗренсе пӗтерсен тӗп хулана таврӑннӑ. Унтанпа Чӑваш академи драма театрӗ уншӑн иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ. Етӗрнери куракансене туя туй пек тӑвари мыскараллӑ камит кӑтартрӗҫ. Петр Садовников унта Якур мучи ролӗнче. Ӑсталӑхне кура халӑх юратӑвӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе зал спектакль вӗҫленсен чылайччен ура ҫине тӑрса алӑ ҫупрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.